Хакасиянан Пазакубанан арасында 10 мун километр. Антада болзе оларны хажынғы ыналас біріктірше. Ол Соенсус ГЕС бүдіршеткен тұстардан басталған. Келкін бүдіргді Кубадан келген студенттер тоғынғанар. Бастағы агрегат 9-ға көрілген тұстан азынады керілгенде, электростанцияның ұстақ баста ең жақсы бүдіргізілерге Кубазар путевкалар берген. Анды пазоқ напалғылы студар оңдай асылшы. Посолының шоғының Хакасия, Кубазар, Тимиршол бүдіріне ферросплавтар ызырға жарир. Куба тезан республиканың промышленна зетелеріне хабазар. Өдек имже үгіріншеткен студенттерінің алазар оңдай бар. Имнек кере Кубада оғапөз сенде тұршы. Туризмны алғыдарға, культура балғылызын теледерге жарир. Хакасия правительствазы Херарда порталының шорығы мұнамандарғы балғылысқа бастағы халық деп санапшы.